I drank whiskey. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. He didn't go out. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan. How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. She ran. Nath hi redeg. Nath hi redeg. I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Who killed Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Where did we stay again? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? No one understood the joke. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. John shot Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Someone saw a lion in the wood. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi, ti, fo, hi, Ni, chi, nhw. How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Santa is stuck in the chimney. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. It's gold. Aur ydy o. Aur ydy o. Aur ydy o. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10:00. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Bless you. Bendith. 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 The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car 'wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car 'wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car 'wan? Cewch, wrth gwrs. What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. I walked the dog. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro.